Hola, hoy quería hablarles del bruxismo, ese síntoma que se manifiesta con esa acción involuntaria de rechinar, apretar los dientes, normalmente aparece de noche, y que nos viene a mostrar una ira contenida con impotencia. Generalmente para trabajarlo se ve principalmente en el presente de la persona, qué es lo que se está callando y qué ira está conteniendo. Por eso lo bueno es fijarse en el presente, qué actividades o qué situaciones te llevan a ese sentimiento. También se ven en transgeneracional, qué historias están asociadas con situaciones similares. Por ejemplo, una abuela que veía como al hijo le pegaba al padre y no podía contarlo, no podía expresarlo, porque podría llegar a generar más problemas y por un tema de supervivencia se callaba eso. Pero a pesar de buscar esas historias, tanto en el presente de la persona como en el transgeneracional, también hay que darse cuenta de que el camino de conciencia es en movimiento. Y no solo se puede sanar encontrando esas situaciones en tu vida o encontrando lo que le pasaba a tu madre o encontrando lo que le pasaba a tu abuela, sino es que hay que ponerse en movimiento. ¿Cómo ponerse en movimiento? Ir a consulta. Son 2 horas, se trabaja a fondo el síntoma, se dice lo que no se pudo decir en su momento, se liberan esas emociones y con ese trabajo profundo se sana realmente. Se puede llegar a reprogramar el inconsciente para que el síntoma no esté más presente en la vida de la persona y llegar a tomar conciencia de por qué el síntoma llegó a la vida. En sí, la finalidad del síntoma, además de sanar esas historias que fueron dejando emociones trabadas en la vida tanto de la persona en el presente como también en el transgeneracional, sino que también lo que hace el síntoma es venir a despertarnos a una conciencia profunda. Por eso hay que ponerse en movimiento. Gracias, hasta la próxima.